Selamat begulai bala peninga ke enggau aku baka ke sekali tu lama kitai enda beperindang ni. Nya alai keterubah tu aku masang kitai lagu beperindang enggau lagu Enda Lemi Ati ke dibai RTC ngagai bala kita. Aram kitai mendingka lagu Enda Lemi Ati ari RTC kena kitai mungkal program kitai baka ke sekali tu. Terima meh lagu Enda Lemi Ati. Belubah-lubah kakiku nyingkang Begadai-gadai nyempulang orang Enda mudah aku nyerah Enda mudah aku ngalah. Aku endang nemu iya bisi ngemata pejalai pengidup aku di dunya. Ngasuh ku kering ati ngelaban penguji, penguji ti nuntung datai berari. Seagi aku ulih bediri, aku endang enda mudah lemi ati. Marengga mudah mesti diuji laban petara. Semampai ditisi. Seagi aku ulih nyingkangka kaki, enda mudah aku nyurutka diri. Taja aku nemu diri mayuh pengurang. Ya terima kasih bala peninga beda temu alah enggau benang lagu kedebai RTC nya tadi nya kena merindang bala kitai bisi lagu ga RTC ni tuju-tuju kaban. Jauh ke lai baka ke malam tu enggau aku ba program tu iya nya kenang penatai James Brooke ke Sarawak. Au ha legasi bala Brooke ngagai menua kitai di Borneo di Sarawak ditu kelebih agi. Ahaha. Nya alai bala peninga kita ke seluran mending ka aku ba gejensera tauka jerita tuai. Kadang-kadang bisi aku ngelansa mimit lebuh maya aku ke nyada ke ensera tauka jerita tuai ke didinga kita tang ukai lalu ngenang iya kelalu panjai ke beketu. Au ngena chara ke beketu enda sigi enda sama. Nya alai keterubah iya aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai enggau aku enda milih ke nama-nama program tauka pekara-pekara ke dibai aku ngagai kita. Oha nama berita kita semua. Aram kita ninga ka penatai Rajah keterubah ha legasi kitai au ha ba penatai bala Brooke tu ke menua Sarawak iya nya ari penatai James Brooke ke Sarawak. Aram kitai mending iya. Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya terima kasih mayuh-mayuh anggai bala kita menyadi au. Ha aku dah muka program kitai tadi ngena lagu enda lemi ati. Nya meh orang lama, orang kelia, orang suba bisi ngembuan enda lemi ati kelebih agi Panglima Rentap kitai. Ha ha libau sigi iya tu tadi enda kala putus pengarap dalam iya ngetan ke menua ngetan kediri empu. Eng nadai kala nyerah. Tang ukai libau ke dikenang kitai ke sekali tu kitai ngenang penatai James Brooke ke Sarawak. Haa legasi Brooke keterubah iya tama ba James Brooke tu empu. Nya alai bala peninga beketu ku iya kenang ku keterubah tu. Orang keterubah ke betemu enggau James Brooke lebuh maya iya ngenatai kediri empu keterubah-rubah di menua Sarawak madah ke iya nya Raja Muda Hashim. Laban menua Sarawak maya tu agi dipegai Raja Muda Hashim. Nadai orang bukai megai. Keba iya disebut ke dalam taun 1839. Kena ke lapan ah kena ke 15 hari bulan lapan. Tu meh keterubah James Brooke datai ke Sarawak ngena kapal Royalist ari Singapore laban bejalaika pengawa dagang enggau belayar sereta mega iya dasuh nganjung pemeri. Ari Gubernur Singapore, surat terima kasih mega ngagai Raja Muda Hashim ketegal pemanah budi bala Raja Muda suba. Sida nulung mantu bala kelasi kapal ke bisi ngemai bala orang putih. Aaa enda mukai-mukai deh menyadi munyi ku jaku munyi ku ensera karam kapal tu suba. Bala raja tu ke nulung Raja Muda Hashim nulung. Bisi orang putih dia kelasi orang putih. Tu ke ngasuh bala orang ari Singapore, ari menua luar bisi meri jaku terima kasih maya nya. Uhh. James Brooke bisi. Iya kakil ngari ke utai tu. Aaa. Nya meh pengepun keterubah iya ngenatai keterimpu de menua Sarawak. Ukai lalu ka nyadi rajah munyi ku jaku sekeda. Nama kebuah James Brooke datai Sarawak au ka nyadi rajah enda ukai baka nya. Bisi cherita iya empu. Au ha. Nya alai bala menyadi bala peninga semua kita ka ninga ba program jerita tuai ke kala ditusi aku ngenang sida rentap orang ke ngelaban-ngelaban rajah orang ke niri negi ke menua Balang Balai Nyabong kala udah ditusi aku dalam channel tu bisi nyangkut bala rajah lalu kenang penatai bansa Iban mega. Dia kitai nemu kitai bansa ke dipadah ke orang ngelaban ngelaban perintah orang putih munya tu ke ngasuh munyi ku aku bisi bebelit bebalut pengidup bansa maya tu kalut munyi ku orang charut. Nya alai jaku munyi tu laban James Brooke. Nulung ngatur penyarut ke nyadi di Sarawak enda bula sigi amat. Bisi. Aaa. Oh aaa enda tau nyakal ku penemu nya. Nya alai kebuah bisi kebuah. Agi ngenang ke tu bala menyadi. Oh ahaa ngambi kitai enda jauh kitai musin ke iya. Nyadi iya ke betemu de Kuching maya tu udah iya ke nyerah ke surat jaku terima kasih enggau pemeri ti dalam jaku Melayu bisi orang nyebut ufti ne aaa ngagai Raja Muda Hashim ketegal beterima kasih udah nulung nyelamat ke bala orang putih kelasi kapal karam. Nya alai enda mukai-mukai kira meh bisi manggai ke nyuka ke bulan sebulan dia deh James Brooke lalu madah ke terimpu ka mupuk. Ari Raja Muda. Tang meh sebedau iya ke mupuk tu tadi, dia iya bisi betemu enggau Raja Muda Hashim. Nyadi aku tu raja pia deh ku iya, laban meh tu James Brooke empai nyadi rajah deh. Segi Raja Muda nya meh ikas peninggi orang ke bepangkat enda tau enda titih ka. Udah ga utai ke padah ke orang ke dasuh anjung Nya alai tu meh maya aku deka belayar baru ninggalka endur tu. Pia deh ku jaku, enda ka kini ke dih deh Sir. Sir James ko tanya nya tadi kira baka nya randau seduai iya. Nyadi aku ka deka nyambung pejalai aku tu tah ngelawa menua Sulawesi enggau menua-menua ke bukai meh nadai tekat nadai naka pejalai aku. Pia deh ku jaku Sir James Brooke tu suba. Nya alai sebedau iya ka mupuk sebedau iya ka ngejang ka Kuching dia deh iya sempat nemuai ke Lundu ke Samarahan enggau Sadong menua Sadong ke diatu deh dulu ke Panglima Raja meh iya nya. Iya nya siku pemesai ke diguna Raja Muda Hashim. Disebut sida Panglima Raja. Ooh tang aku nama nya tadi empai madah kita agi mah menyadi au ke nyebut kita sapa ke ngulu ke iya ke bejalai bantang nya. Belubah-lubah begadai-gadai kitai enda sempat kitai ba segmen tu kitai ulih nyambung baru ani irau menyadi au lama laun sigi ngi kitai. Nya alai, lebuh ke bejalai nemuai laban suba ukai nya bisi jalai alun ke manah, ukai nya bisi bilun terebai baka ke diatu, sigi belayar. Nya alai disadung kenu ko ensera, dia diurung dini hari kena ke 28 ari bulan semilan 1839 deh di menua de Batas Adu disadung. Enda mukai-mukai de kapal Panglima Raja. Ke ngulu ke nya tadi ke besauh semak eh enda jauh ari kapal James Brooke tertachah dalah ke bala Iban ari Seribas kenu ko jerita peninga semua kai ngenyit amat tekejit amat. Dalah ditachah kurang. Iya ga dini hari nya. Nya meh ka naka pemedis bala orang tu maya tu nadai nyangka nadai nya ngadang sekali. Nya alai meda kapal ari Panglima Raja Muda Hashim. Ke de tachah ke bala nya tadi munsuh au aaa nya meh bala orang putih ke ba kapal James Brooke tanda nimbak ngena meriam ke bisi ba kapal James maya tu. Ditu meh ngasai ke Raja Muda Sim tu tadi ngasai ke. Amat nulung amat, amat mantu amat penatai bala James Brooke tu ba penyarut ke nyadi di kandang menua. Haa, nya reti iya. Nya ku tadi nyebut menyadi amat enda bula. Sigi amat bisi nulung penyarut ke nyadi ba menua Sarawak rambau tu maya dipegai Raja Muda. Ukai sebuti nya, nitihka pansik siku-siku ke dipadah ke orang ke tuai, Kurang ke dulu agi bala pemansik sejarah lama sejarah menua bela bisi madah ke munyi tu. Raja Muda Hashim iya charut runding enda nemu bekeni ka ngatur penyarut ke nyadi laban kayau mumpung pala balat amat nyadi maya tu di tanah Sarawak. Laban maya tu empai bisi sempadan bentara enggau Pulau Kalimantan, Borneo semua tu bekenya magang nya empai bisi sempadan empai bisi atur garis menua menyadi. Nya alai besai amat. Ka ngatur semua utai nya tadi apo ukai nyamai-nyamai ukai muntang-muntang iya. Datur ke da pantai au ke pantai munyi ku aku tadi da tanah datur mega ke da ai ke da tasik ke da sungai. Bacham. Bansa da Sarawak nadai lah kira mayuh maya tu. Ya. Suku deh, suku bansa mayuh. Tu ke pedih datur. Nya alai enda ngawa ku ngelimpang ke mimit menyadi ngasuh kitai berunding uji kitai berati. Maya tu meh taun tu mai taun ke 18 17 munya munyi ku aku kelia. Empai datai rajah agi. Aki ini kitai agi berubuk kampung semua agi betebang kayu besai berimba betemuda. Sida iya ngiga palan, ngiga menalan, ngiga endur manggai diri empu endur sida manggaika pengidup. Haa nya alai kayau tetap nyadi. Belaya kiba kanan enda ku nyebut suku bansa ni semua ndai buah sama aja menyadi laban agi berebut charut ke menua atur empai bisi undang-undang agi nadai. Au aa. Nya alai agi ngenang nya kitai au. Nya alai detak ke pandak kira meh setaun udah ngejang ke menua Sarawak. Iya nya kena ke 18 ari bulan lapan taun 1840. Ari pun penatai da tadi deh kena ke 15 bulan lapan 1839 diatu 18 bulan lapan 1840 40 setaun. Dia de James Brooke mansang baru iya kenu ko jerita. Iya tu tadi lalu belayar ke Sarawak ngena kapal Royal Royalist enggau kapal baru iya ke benama Swift. Laban enggai bula ke danji tu gaya udah bedanji madah agai Raja Muda Sim iya tetap datai baru. Amat megai danji endar James Brooke. Enda sengapa Sir James Brooke tu maya tu. Enggai nyadi enda datai laban nya endang udah semaya. Nya alai iya ke belayar ngejang uhh nuju menua Sarawak kena ke 18 ari bulan lapan 1840 lalu kena ke 29 ari bulan lapan taun 1840 James Brooke amat-amat datai de Sarawak. Ya. Ya kendang nandang ba tanah nya tadi menyadi au. Nyadi iya ke belayar ari nyin jauh lama udah tang laban munyi ku aku rekod sejarah. Pedis kitai ka madah nama nya amat ku Guntur enda bula. Laban pengingat siku-siku endang enda sama endang enda sebaka. Nya iya bekenya. Nya alai penatai James Brooke ke sekali tu ngagai menua Sarawak uhh nya degu mengkerupun nyadi je begeta enda lama kati ku dah ngedar kelengan diri empu au aaa kekek kuchah ne menyadi sigi baka iya. Nya alai penatai James Brooke ke menua Sarawak ke sekali tu alai iya betemu baru enggau Raja Muda Hashim dia deh. Iya beratika semua utai ke nyadi. Mayuh meh cherita ke dipengunsi Keraja Muda Hashim sepemanjai setaun. James Brooke tu tadi udah ninggalka menua Sarawak sepengudah ke nganjung surat suba. Ooh mayuh. Hmm. Nya alai, ari pemayuh cherita nya tadi ukai entu cherita pemansang. Kena padah ka. Munyi ku aku tang cherita penyarut. Tu ke ngena madah ke tadi nadai jauh ubah insur ari maya iya nemuai taun nyin suba enggau taun tu. Tang nadai berinsur ngasuh utai nya badas maju menua nya maya tau kira baka nya mega reti iya. Nama alai beketu setaun sama bela ngilik kepala. Ah dah. Nya alai bala peninga ku ngeleka kita dulu bantang tu au kitai beperindang enda lama kena ku nyinta seput aku dulu au merindang kita enggau. Lagu tu lagi kitai nyambung baru ba penatai James Brooke. Aram beperindang kitai enggau lagu ke sekali tu. Babas repa kampung puang bukit tinggi tanah landai nya pesaka menua kitai. Ai sungai kayu besai Dipeda berintai-rintai rampa menua rumah panjai. Ya, nya tadi lagu ari RTC menyadi kala kita ninga lagu nya. Ibun meh pesaka menua. Lagu ditengkebang digaga aku empu menyadi au music tune semua aku mega ngaga iya kena aku ba program ke beketu kena aku ba channel YouTube. Pesaka menua lagu nya tadi ari RTC. Nadai salah kitai ngembuan, kitai nyaga menua kitai tukai kitai sapa agi. Hahaha. Anang ngarap ke orang ke dudi aja tang bepun ari kitai ke dulu tu ngambi ke bisi dijaga belama-lama dipeda orang ke rebak dudi. Terima kasih mayuh-mayuh menyadi aram kitai nyambung baru ba penatai James Brooke ke menua Sarawak kitai Sir James James Brooke. Ok. Nya alai setaun iya udah ngenatai ke terimpu ba penatai keterubah lalu penatai kedua tu tadi iya meda utai tu tadi nadai mali pulai ke pemanah. Tang penyarut majak nyadi. Nyentuk ke bala ari Datuk Patinggi Ali kala kita ninga nya menyadi angkat nyu ngelaban perintah. Yo. Macham utai ke nyadi. Nya alai mayuh orang laban perintah raja menua Hashim maya tu. Dia deh semua serbana tu dipadah ke magang ngagai James Brooke. Oh enda ulih tu sir, ku iya madah. Tuan James, enda ulih. Aku enda ulih kediri ngatur semua utai tu besai besai pekara tu. Charut menua. Dia da Raja Muda Hashim madah enda ngasuh iya berumban mulai ke terimpu ari menua Sarawak. Serebana tu tadi ngagai James Brooke endang sigi amat besai. Iya madah ke terimpu tusah ati sereta malu iya enti iya enda ulih tetagang ke pekara ke beketu. Huh? Laban tanggung pengawa ke beketu endang udah dipadu ke Sultan Brunei ngagai iya. Sigi mutar ke penyarut di Sarawak nya kebuah ngasuh iya nyadi Raja Muda tauka Raja Muda Hashim maya nya. Ni nya alai mayuh enda cherita menyadi ke sebut Raja Merum pa semua Kesultanan Brunei munya. Uhh cherita Raja Merum. Sapa Raja Merum bisi orang nyebut ari Kesultanan Brunei. Haa. Au jaku nyadi au cherita. Au. Nya alai ninga da Raja Muda Hashim ke munyi nya ke minta saup James Brooke tu tadi deh munas ke penyarut ke nyadi di Sarawak. Dia da Raja Muda Hashim ngaga sempekat tauka semaya. Enti iya mujur aaa tu iya. Haa tu iya menyadi. Enti James Brooke mujur ngatur penyarut ke nyadi di tanah menua Sarawak maya tu, dia da Raja Muda Hashim bedanji deka meri iya menua Siniawan enggau menua Kuching, tanah di mengeri Kuching nya diatu deh. Lalu deka bedanji nitah nyiri iya nyadi Raja Sarawak. Ha, nya iya. Sempekat ke digaga seduai iya danji ke digaga entara Sir James Brooke suba enggau Raja Muda Hashim sebedau nyadi Rajah Putih, White Rajah. Kenya ko iya. Ukai iya empu ngelar diri empu, ukai James Brooke madah ka, Oh aku nyadi raja diatu. Ukai baka nya menyadi kingat ka. Endang ari danji. Enti ulih ngaluska menua. Mutarka penyarut baru iya nyadi raja. Tu semaya seduai Raja Muda Sim. Nya. Enda mukai-mukai deh laban dalam runding Sir James Brooke maya tu iya enda iya patut nengali nya kediri. Iya deka minta saup bala ari menua ke patut nyukung nulung mandung iya. Au kelebih agi bala orang menua ditu empu ke maya tu ngagi ngari ke perintah Raja Muda Hashim. Nya alai iya lalu setuju enda betagang. Danji semaya iya lalu madah ke Terimpu setuju. Dia dah jaku setuju munyi tu. Setuju aku raja, ku iya. Nyadi aku dulu ka ngalah ke bala Datuk Patinggi Ali tu. Pia deh ku jaku. Nya alai bala peninga keterubah rubah delaban Sir James Brooke tu suba iya nya bala Datuk Patinggi Ali. Iya empai ngarap ke bantu ari pekara luar laban orang ke enggau iya ba kapal bisi bala kelasi iya empu lalu bisi bala orang ke agi nyukung perintah pegai raja Raja Hashim maya nya. Nya ke dikandalka iya. Tang meh dalam kayau nya lebuh maya ke bamuk-amuk kenu ku jerita enda sida iya telaban ke bala Datuk Petinggi Ali. Enda lah laban sida iya. Laban bala orang ke nya tadi orang ke debai nya tadi buyan enda bebendar bamuk-amuk. Enda bebendar. Ooh ari nya meh James Brooke tu tadi nemu reti. Haa enda bama amat. Akai dai. Nya ko iya menyadi penanggul dulu ka delus ka iya deka datur iya ke ngelaban rajah suba ngelaban rajah James Brooke tu rajah putih keteruba besatup rajah. Huh akai dai. Nyu kitai ke asai ke tanya nya diau kesal ninga penemu orang tu chara sida iya suba ngidup ke diri empu ngetan ke menua memunyi ke orang. Poo ti kitai meda ah nah meda ba TV ke kitai geli menyadi utai ke beketu. Anang gitu tak apo nya munyi ku aku nya ba ukai ngasuh nyamai kitai bekayau ke pangan diri begitu ukai pemanah tai ke nya. Em Nya alai em tai agi nyambung nyadi au a. Kena ke 20 hari bulan 12 taun 1840 sekali agi ga James Brooke nguji ngereja ke bala Datuk Petinggi Ali tu tadi. Nya meh sida lalu nguji ngalahka bala Datuk Petinggi Ali de Skudis de din kenu ku padah. Nya meh pin bangat lama udah bamuk dia dalai bala Petinggi Ali tadi dulu ke Pengiran Matusin lalu datai iya betemu enggau James Brooke maya tu lalu mai bebaik. Nya ni. Huh engka nya udah ngasaika maya ke bamuk-amuk nya tadi nyenalah tekat mah ba keterubah enda ulih bala Brooke tu enggau Raja Sim tu ngereja ke tang kedua enda mukai-mukai munyi ku nya tadi mah. Enda bangat tak lama udah bamuk alai bala Datuk Petinggi Ali tu deh ke dulu ke Pengiran Metusin tadi bedatai betemu enggau James Brooke mai sida bebaik berunding. Huh. Nya alai James Brooke pelalu setuju laban endang nya segi tuju ati iya ka bebaik ngambika penyarut ulih tumu datur iya. Huh. Dia deh meda ke baka nya sukung penuh sukung udah mayuh ari sepiak bala Pengiran Matusin mega. Dia deh sida lalu minta James Brooke nyadi Raja Sarawak. Enti James Brooke udah nyadi Raja Sarawak, sida iya bedanji badu agi ngelaban perintah. Haa. Tu meh iya menyadi. Nya kebuah nyadi Rajah Sarawak. Ukai iya empu madu nyiri kediri empu nyadi Rajah Sarawak. Tang ari orang ke empu menua tu empu. Orang ke amat bempu-empu tanah menua tu empu. Nyiri ngatur nyadi Rajah Sarawak. Kenya ku iya. Ukai iya nempap dada iya empu madah ke aku Rajah Sarawak. Nadai. Huh. Nya alai minta ampun enti pansik enti penemu aku bisi besibil. Ari ngi kita laban pengingat chara orang tuai dulu ngingat ka semua utai tu bisi iya besibil enda sama enda sebaka laban mulut siku nyebut beketu bekenya kenya tukang tulis iya enda mayuh. Laban rambau tu enda mayuh orang nemu surat enda mayuh orang nemu nulis sekula bisi mayuh empai tebuka. Em taun 18. Uji kita berati ke menyadi taun 1839, empat puluhan aaa 1840 ah. Ooh nyampau meh ke bisi belajar ABC ngelantak kening munyi ko bukit beli nya. Nadai nya nemu. Nadai nemu utai ke baka nya. Ngelukis nemu, mengukir nemu metudah sida iya nya alai chara sida ngingat-ngingat ke utai semina ngena kelai ngena tanda. Em enda nyalah baka orang ke tuai ke ngingat ngena papan turai dih aaa ngingat ke leka pengap. Lalu maya nya kalenda orang putih empai entu datai serap da menua kitai nya kitai enda nemu utai ke taun tu taun sekian. Kitai agi ngena ooh rambau mantun kelia rambau bumai ba sepiak nyin suba agi baka nya kitai bansa. Nya alai aku enggai nyadi nyakal penemu orang. Orang mega baka nya enggai nyadi nyakal penemu bala aki ini aku laban semua utai tu tusi lalu utai tu catatan sejarah iya. Tang kitai nguna catatan sejarah tauka tulis sejarah iya ke bisi numbur angka ke semak ba kitai ke diatu. Nya alai kitai sama nguna ari orang ke udah dulu. Nya alai enggi kita pen enda kau ke aku. Enggi aku pen enda ngansak kita ngau ke enggi aku. Nya alai munyi ku aku penemu tengah hari ni ku kita ke enggi kita ni enggi aku enggi aku. Ka ngena ngena enggai enda. Nya alai nya mepun penatai James Brooke di menua kitai de Sarawak ditu menyadi. Oh ha. Rindu kitai ninga menyadi. Nya alai uh, bisi awak bukai ila aku deka ngenang sepengudah nya pejalai James Brooke madah ke teripu ke nyadi rajah tu jauh ke agi. Nya alai enggau tu ku ninggal kita enggau lagu tu. Mepu aku ninggal kita enggau lagu tu. Mimit nadai aku nyadang pengerindu limpang. Mimit nadai aku. Terima kasih bala peninga enggau tu mupuk dulu aku. Lagu ari RTC nya tadi Sulu Makai Belalai. Bye bye mupuk dulu aku.